Guys, a great development. Guys, this is very symbolic. MRA yapanga cancel ma contract aja amene mafuna kupereka ku makampani atatu. Makampani amenewa are security services omwe amapanga cost about 5.4 billion. Imodzi ndi ya Alfred Gangata Master Services Security. Ina ndi ya Norman Chisale. Komanso panali kampani ina ngati makampani atatu. So masiku amene apitawa dzana ndinapanga so video yomwe ndimanena kunena kuti MRA decision imene inali yolakwika ndipo ma organization ambiri anatsutsana nayo decision yomwe MRA mbali yomwe imatenga kunena kuti ipereke makampani amenewa pa zifukwa zokwanira. Komano guys, this is very symbolic, this is very big. Ngati institution yaikulu ngati MRA kufika ponena kuti kubwerera mbuyo ndikupanga cancel ma contract amenewa because of public pressure. This is what we need, guys, in this country, and this is symbolic. Whosoever amene ali mtsogoleri wa ku MRA, I salute you, I take off my hat. Komanso zikuonetsa kunena kuti government iyi ikumva kuyankhula kwa anthu. Chifukwa chonena kuti inakapereka ma contract amenewa zambiri zinakaonongeka. Picture ya DPP inakaonongeka, picture ya boma inakaonongeka, komanso picture ya MRA inakaonongeka. This is very symbolic, this is very good. Komanso public trust, it's gonna still remain ku MRA. This is massive, guys. And ndinene kuti zinthu zizachitika nthawi yabwino. Chifukwa choti kupanda kutero ngati anthu tikuyankhula, ngati mabungwe akuyankhula, koma nkupezeka kuti no action taken, kapena kukhala ndika mtima kaja konena kuti ife ndi boma, ife ndi MRA, osatengapo mbali, zinakasokoneza zinthu. So this is, guys, very big news. This is very symbolic. So ma company onsewa amene amafuna kupatsidwa matenda amenewa auzidwa kunena kuti ma contract iwa apangidwa cancel. Koma MRA sinanene chifukwa chomwe ma contract amenewa apangidwa cancel. Komano most assuredly chifukwa cha public. Guys, why am I saying unena kuti this is very symbolic? Choyambirira ndichonena kuti ndi zinthu zophweka institution ya boma yaikulu kwambiri ngati imene ili MRA kufika kunena kuti kumvera anthu kapena to budge down kufika ponena kuti apapa I think decision ndiyolakwika tipange reverse. It's not that easy. Chachiwiri ndichonena kuti chifukwa chonena kuti MRA yaonadi kunena kuti there was a conflict of interest pakupereka mawadzi amenewo kapena kupereka matenda amenewo kapena ma contract amenewo, ndi chifukwa chakenso yaganiza kubwerera mbuyo. This is very good, very symbolic. Chinthu chachitatu komanso chomaliza ndichonena kuti MRA yaona kuti kwabwino kusunga integrity kapena trust yomwe anthu ali nayo pa MRA ikulolera kuluza ma clients amenewa kapena kuasiya ma clients amenewa, ndicholinga chonena kuti ipange maintain trust komanso integrity yake. This is very good. Pomalizira penepene ndofuna ningonena kuti ma institution ena aboma akuyenera kutengerapo phunziro pamenepa, aphunzirepo kunena kuti public feedback is not an attack on the institution. Ngati anthu tikuyankhula, ngati anthu akuyankhula ma organization, imene ndi feedback yonena kuti mbwerere mbuyo ndikukakhala ndikuona kuti palakwika ndipati kapena tikuyenera kukonza ndipati. It's not kunena kuti anthuwa tikupangane attack kapena ma organization akupangane attack, komano ndi mbali imodzi yofuna kukonzera zinthu. Komanso chinthu china ndichonena kuti conflict of interest ndiyofunikira kwambiri kunena kuti musapange involve zinthu zina zake zoti chifukwa choti ndi anthu aboma nkuwapatsa matenda ndi zinthu zina sizichitira ubwino. All in all, big job well done to Malawi Revenue Authority. This was not easy decision, but it is the best decision for the country and for the public. Yamikire aimara chifukwa cha kumva mwachangu madandaula amene Amalawi ambiri anayikapo makamaka pa ma contract amene mafuna aperekedwe ku makampani atatu okhudza za security kapena kuti za chitetezo. Makampani amene ainali Master Security, Iringa komanso Kamgade. Kumva ndi kumene anthu amafuna, so tikuyenera kuyamikira kuti mwamva mwachangu ndi kuthesa kaye
ndondomeko imene kuti idzayambirenso. Zimene zimene Amalawi mwina amafuna kuti akadandaula ngati palidi madandaulo omveka kumamva, tiyamikire kwambiri. Pamenepo zayenda bwino. Mwina nkhani ina imene tingangoyiwunikira kutsogoloku, kodi nzoona mayi Genius amene udindo wa ngozi zogwa mwadzidzidzi uli mu ofesi mwawo, a Vice President Genius, ndikumatumiza uthenga pa intaneti kuti ine kuno ndili kuno koma ndili nanu pa mavuto limodzi kunkhotakotako, pamene anthu akumira, anthu akuyandama, anthu akusowa pokhala, ena aluza chakudya kumene. Sikunali kuyenera kudula ulendo umenewu kuthetsera kaye panjira ndi kuthamangira kumudzi kumene kwagwa zovuta.